chyeju hpring ai gaw Jinghpaw hte hpang wa ai. Laika mung Jinghpaw laika, Chyum laika mung Jinghpaw Chyum laika, aga mung Jinghpaw, amyu mung Jinghpaw. Jinghpaw ngu gaw shang lawm nna she, Jinghpaw laika kanu lu nna she, Rawang laika, Lisu laika, Maru laika, Zi laika bai pru wa re le, Jinghpaw laika ngu n ngai le ni, Maru laika ma pru wa na hkum shadu. Dai majaw npawt gaw nang kaw na hkrai hkrai asi si ya nga hpe, shamat kau shamyet, shamyit kau mayu ai ni wa, Myen a masha, sapai, dalan, nan nang KBC sara ni kaw lawm nga. Ni KBC moi sasana nnan shang wa yang, 50 ning Jubilee ten du hkra, Jinghpaw hkalup hpung she nga, hpa manghkang n nga, bra ngu n nga, wunli grai rawng ai, grai galu kaba malu ai. Dai she 75 ning Jubilee bai du ai shaloi gaw, manghkring kaw re. Dai shaloi she Jinghpaw hkrai sha nga yang gaw, n htuk ai, Wunpawng jat ga nga, Jinghpaw Wunpawng nga, Wunpawng ngu ndai jat dat ai shani kaw nna, anhte hpung kata gaw Wa hkalai shang hpang na, hpung bra hpang mat wa ai. Anhte shanglawt mung dai hte maren, 66 ning du hkra, Jinghpaw laknak lang rawt malan hpung da, Jinghpaw rawt malan hpung ngu she re. Dai 66 ning lam yan n lai ma u, dai ten du wa kaw na gaw, Jinghpaw nga yang gaw, Jinghpaw ni matu sha nga gaw na, wa mat na re, nga Lisu la langai mi ga hkala dat ai, dai ga ra yang na re da dai wa. Wunpawng nga jang gaw, nang si ngai si yaw na re, nga i. Dan nga ga, ginsha lasha lapran ga nau garu wa majaw, grai rai sai yawng a matu rai ga, dai ni kaw na Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap hpyen, Jinghpaw mungdan shanglawt asuya ngu, Jinghpaw nga ni hpe bai sat na, nga bai tsun ai. Kaja wa Jinghpaw nga ni hpe sat ai re dai shaloi, anhte shanglawt dap ai. Jinghpaw rawt malan hpung nga ten hta ngu, Myen e gasat pyi n ra, she tsai mat wa htunghpau hte sha gasat ai. Ga, arum ara, manu mana awng padang kaba lu. Dai Jinghpaw ngu hpe dawm kau ai shani kaw nna, Wunpawng mungdan shanglawt hpung ngu shani kaw nna, laknak kaja lu, laknak kaja lang makang, masha n-gun law wa zawn rai makang, bra makang, hkrat sum makang, n hkring n sa hkrat sum mat wa gaw, dai ni du hkra rai sai. Ya ndai Wunpawng pawng kaw nna, wunli n lu ai Wunpawng pawng kaw na hkrat sum mat wa pyi ram nga yang, moi gaw awm dawm she nga na hpang dat ai wa ya, nang tsun ai raw ai sai, federal bai tsun jang gaw, sadi n dung sai gaw, sadi n dung ai Karai Kasang ngu gaw, sadi dung ai ni na, dinghpring ai ni Karai Kasang she re ai. Federal re kaw na grau bai sawng, Wunpawng pawng na sawng nga gaw, ya federal bai jat dan gaw, ya anhte gaw nsa n rawng ai, asak n rawng ai hkum tsawp sha nga mat na hkyen sai. Dai re, sadi n dung ai bungli re, mahkawn pyi nga ai, ngai pyi dep sai, moi gaw ning nga ai, Jinghpaw amyu langai sha ngam tim, shanglawt n lu dingsa anut na nga, ya rai jang hpa baw bai galaw, Wunpawng amyu prat mi hte prat mi, mahkawn hpe mung shawng ai htuk ai, myu mi ya hpang bai galai bai htuk, ga sadi ngu hpe wa, tinang gaw tinang shut, shut ai ngu gaw, hpang ai kaw shut ai, dai ni du ga shut sai yaw, dai re, wunli n nga teng sa, dai majaw sadi dung dung hte galaw yang, anhte ndai ram ma n sum na, n machyi na re.